François, nou sa komans alor. Alor, nou sava fé in ti kuizine zordi. In ti kuizine, oui, in kuizine. Bin, nou néna Charline avèk nou, nou néna Patrick osi avèk nou. Nou nora Coco va arivé talèr osi. Voilà, la, bin, nou la pri Christelle pou fé la kaméra zordi, hein. Voilà, aujourd'hui, nous avons une caméra woman. Voilà, hein. Voilà. C'est notre caméra woman. Ouais. D'ailleurs, elle va filmer toute la journée. Nou va oir si i tien ziska soir. Alor, zordi, nou sa, bon, kom nou lé in ti pé an périod de viléziatir. Viléziatir, voilà, viléziatir. I vé dir ke nou lé in ti pé pa nout kaz, hein, in ti roti koshon. Ah. Avèk pomdetèr. Avèk pomdetèr dedan. É ou koné poukoi nou la di nou sa fé in ti roti koshon avèk pomdetèr ? Parske Patrick lé la. É sa, sé la spésialité de Patrick, sa. É Christelle la di konmsa, é Chloé osi, hein, sirtou. Chloé la. An parlan de Chloé, in ti parantèz, mon la, Chloé la fé anou dé zomlèt. Waouh ! Pou donn anou la fors pou komansé. I fo dir aèl mèrsi, hein. Chloé la di konmsa, hein, kan li oi Patrick, li pans roti koshon. Roti koshon. Hein ? Bon, donk, bin, li di, bin, ékout, tan k'a fèr, alon fé in roti koshon. Patrick, tann prépar bann zépis laba, nou va alé oir ali tout le long de cette petite émission, hein. In ti plézir kréol, 15, 20 minit, an tou ka, zis pou prézant in ti pé nos vœux en ce début d'année 2022. Exactement. Voilà. Nouvelle année, paraît-il. Mé pou nou, sé la mèm vi, hein. Ouais. Nou èspèr solman ke sa sra in ti pé pli gayar, in ti pé pli zoli, pli agréab. Mé bon, an tou ka, mèrsi bien pou le kafé. I démar avèk in kafé. Bin, an tou ka, ouais, le café est agréable, là. É le solèy osi zordi. Soleil super. Voilà, hein. Mé bon. Dans la nature. É i paré isi anlèr la, kan ou voi solèy la, bin, i fo profité parske talèr la pli. Bin oui, sé vré, sé vré, sé vré, sa. Isi, i donn in ti pé, i pran in ti pé, i donn in ti pé, i pran in ti pé, hein. É konmsa, ou pé profit in pé la pli, in pé brouyar, in pé tout. Ba, alor ke dan lé ba, na rienk solèy. Ba, lé bon. É François, vo mié nou sava parske mi kroi ke Coco la arivé la. Hein ? Alé, alon. Lé bon, apré nou démar lémision de kuizine dan in instan, hein. Alé, à tout de suite. Et voilà, monsieur. Donk sa, sé le rékonfor avan léfor. Voilà. Hein ? Voilà. Avan travay, pran in pé la fors. Voilà, in ti pé la fors avèk in ti omlèt o fromaz ke Chloé la bien voulu fé anou. Chloé, c'est une chef. Bin. Pou sa, pou linstan, hein. É mèm lé gato, hein, lé gato, hein. Ah, pou gato osi, faudra nou revien pou gout gato, alor. Voilà. Bin, garson na droi in gato banane osi. Bon, zordi, sé roti por, hein. Bon, omlèt. Mé Charline, nou la gingn in nouvo tablié ankor. Eh bin, oui. Pèr Noèl la pasé ankor. Ankor. Hein, dé kado jour de l'an, sa. Eh, ninport, jour de l'an. Ah bon, jour de l'an, hein. Christelle, la, t'in aranz aou ? Christelle va aranz amoin. Bon. Ah, ou amar ali. É kosa ou sa fé ou la ? Bin, mi sa donn in koudmin Patrick pou fé le roti. Le roti ? Ali, li fé le roti, moin, mi sa prépar zépis. Prépar zépis ? Voilà. Ah, dakor. La, mi sa plis pomdetèr. Bin, ti fine plis in pé, la. Ah, i mank in pé. I mank in pé. Ba, apré, sa fé in piman osi. Ah, bin oui. Hein ? Bin, la pran piman osi. Apré, in ti salad, pétèt, non ? Bien sûr, pourquoi pas. Salad. I pas bien avèk. I manz de ri, sa, non ? Bien sûr, avèk de ri. Mé èl lé la pou fé de ri. I manz le grin osi. Grin zariko rouz. Ah, bin, pourquoi pas. Lé bon, apré osi, moin té koné mon afèr, moin, sa, ouais. De ri zariko rouz avèk in stèk por la. La poin méyèr ke sa. É sirtou kan ti piman la koté, bon. Ah. Alor, ou koné kèl kalité piman sa fé zordi la ? Bin, rougay tomat, hein ? Ah, rougay tomat. Ba oui, pas mié, non ? Bin, ma pa ashté tomat. Ay, ay, ay. Tout sa zafèr, ma pa ti pran la tomat, ma oublié. Mé va fé in sos zoignon. In sos zoignon, alor. In sos zoignon, i pas osi. Lé bon, sitron, ma pri. Ah bin voilà, in sos sitron. Lé bon, dakor, alor. Bin, lé bon, alor. Alé. Alé. On fé revenir ali la, hein ? Zis avèk lay, Lay solman, hein. Oui. Pa de sèl, pa de poiv, rien du tout, hein. Bon, lé in ti pé annuiyan parske lé pa basin la bou, la, hein. Oui, hein. Bin, lé pa parèy. Lé pa parèy. Hein ? Ouais, mé fé avèk. Kan ou kuizine, ou kuizine partou. Oui. Hein, dakor, alor. Bon, bin, mi lès aou, alor, fé revnir ali. In ti kou a droit, in ti kou a gosh. Hein ? Ou fé tout an gra oubien ou fé morso par morso ? Ou na troi morso la, non ? Ah, bon, ok, troizièm. La, ou fé ris rouzir ali la. Ouais, hein, ou fé pa kui la. Lé bien roz, apré. Lé bon. Apré, ou tir ali. Bon. Lé bon. Sa, sé jirof, poiv vèr. Poiv vèr. Poiv vèr é avèk jirof. Sa, sé poiv vèr de Basin la Bou, sa, hein ? Ouais. Ke nou la parti rékipéré avan de monté isi, hein ? Exactement. Voilà, nou néna in ti pé isi ankor, la, dan la barkèt, la. Hein ? É donk, poiv vèr avèk jirof. Jirof. Alé, bon, alor, dakor. É la, ou pil lo tin ou avèk, alor ? Oui. Pil lo tin avèk ? Bin, parske parfoi, kan i mèt lo tin an gran bransh konmsa la, i bril. I bril ? Bin, ouais. Kan i kraz ali konmsa avèk. Ah ouais ? Voilà. Ou pa marsh a kou d'pilon. Hein ? Ou pa marsh a kou d'pilon, sé pa lo pilon. Non, non, non. Sé lo pilon d'isi. Hein ? Voilà, exactement. Voilà, hein. Oui, lay. La, la rajout lay dan lo pilon. Oui, hein ? Oui. Hein, donk, na lay, na poiv vèr, na jirof, é na lo tin. É lo tin. Hein, de sèl, non, hein ? De sèl, non. Dakor. Apré, é apré, poiv apré osi, hein ? Voilà, hein. É donk, moin, nou mèt in bol a koté. François, rogard sa, li mèt in bol a koté. Hein ? Mé sé in bol vid. Sé in bol vid. Bol vid. Hein ? Mé kan i mèt in bol a koté in pilon konmsa, sé pou ranpli lo bol apré, non ? Mi pans pa sa ranpli in pilon, li na déza zafèr dan lo pilon. Bin, ouais, ouais. Parske si ou gard bien dan lo pilon, momon, kisa lé koté pilon ? Bin, sé moin. Eh bin. Mé domaz, na pa de piman dedan. Ah, na pa de piman. Non, na pa de piman. Bin, François, ziska prézan, i mèt pa de piman. Mèt pa de piman. Ti pork, hein ? Ah, mé normalman, non. Mé ou koné, avèk koton midi, pétèt, non ? Koton midi. Non pli, non pli, non pli. Non, romark, sé, shakinn i mèt sak li vé. Oui. Oui, bin, parske la, i fé in roti pork. Si zamé sa va fé in pork koton midi. Pork koton midi, i mèt koton midi dedan. Voilà, in pork koton midi, voilà. Voilà. Bin, piman osi pé mèt, par égzanp, pou fé griyé. Fé griyé in morso pork. Ou fé, oubien ou kraz lo piman, ébin apré ou mèt dési in ti pié, in ti viann griyé, ou fé. Voilà, bin, lé bon. François, 2022, nou parl pi de koton midi, hein. Ah bon, nou shanj in kou. Nou shanj in kou. Nou shanj in kou. Kosa nou pran a la plas ? Pèrsi. Pèrsi. Voilà. Sèt ané, kari bishik, nora pèrsi dedan. Pou sak i èm pa koton midi, é pou sak i èm koton midi, bin, li va mèt sak li vé. Voilà. Voilà. Bin, lé bon alor, lé bon alor, hein, dakor. É la, voilà lo sekré du bol, hein. Ah, voilà lo sekré du bol. É ou mèt tout zépis dan in bol. Oui, voilà. Hein ? É pou fé in roti trap zépis, i mèt dan in bol. Ziska prézan, mé apré, bien konpri, François, hein. Bin, bin, la, sa, sé lo sekré. Sa, sé lo sekré. Lo sekré. Pou in foi, la, nou lé antrin film lo sekré. Voilà, voilà. Apré, donk, sa va pa konprann. Ou va dir, sé pa sa lo vré sekré. In ti pé siav osi, la. Hein ? I mèt in ti pé siav dan lo bol osi. Hein ? Bon, nou fé in ti koukou a Bernard, hein ? Bin, Bernard, bonjour. Bernard, sé li, Bernard, oui, Bernard, gou, voilà, li èm pa siav, li, hein. Bin, li èm pa siav. É la, kan ou trap in boutèy siav konmsa, la, hein, défoi, li, Bernard, son zorèy i sif. I sif. Mé kan li va rogardé, mé sé son boush sa mok si lo koté. Voilà. Mé Bernard, sé nou, hein, nou. Ah oui, Bernard. Bone ané, ou lé pa avèk nou zordi, mé ou noré di èt avèk nou, mé bon, kom li travay, donk li la pa pu monté isi a la Plaine des Caffins. Donk, tout sé zépis. Bin, nou va pans ali kan mèm, hein. Voilà, voilà, exactement. Ali avèk Edwige osi, hein. Bien sûr. Voilà. É donk, tout sé zépis-la mélanzé avèk lo siav konmsa, voilà, ou lé sir demoun sa pa kozé. Bin, sak i koz, i koz, la lang la pa lo zo, hein. Hein ? Bin oui. Lé bon, dakor, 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 hein. Pétèt ke mé in pé va dir konmsa, kosa ou antrinn fé la, la. Donk, sak ou ésplik azot la, sé ke la, ou antrinn fé in préparasion. Voilà, exactement. Voilà, hein. Bin, lé vin lé déza rouzi. Voilà. Pa sa luil, bin, la, i va mèt sa dedan. Sa mèt sa dedan, hein. É la, nou va, machin, ou lé in bol dolo sho, dolo froi, sa ? Dolo froi ? Ouais. Mé bon, hein. É la, i mélanz lo froi konmsa dedan. Hein ? Ou la vi, François, hein, koman dir, néna in sekré la, hein ? Néna in sekré, hein ? La, mon vieux, c'est un grand secret. C'est un grand secret. C'est un grand secret. Hein ? Ça, c'est le bouillon du rôti, c'est ça ? Le bouillon du rôti. Ouais. É la, i mèt in pé lo tin dedan osi, Patrick, hein ? Voilà. Mé la, si banna i rogard la télé, zot va konèt vréman tout lé sekré. Tout lé sekré, hein ? Tout lé sekré. Ah la la. La, lo tin i flot, hein ? Hein, ou koné poukoi lo tin i flot ? Parske lo tin lé gaté. Si té pa gaté, li té koul. Ah. Sé konm dé zèf, sa, alor. Voilà, égzaktoman, konm dé zèf. Dé zèf, kan lé gaté, i flot. É kan lé pa gaté, i koul. Oui, i paré, oui. Bon, nou fé, non, sé pa vré, mé, putain, hein. Nou blag, hein. Mé, Charline, ou savé ou ke lé zèf i flot, oui, oui, oui. Hein, donk, ou tès lé zèf défoi, tazantan ? Sé rar, sé rar. Mé, ah, sé par kont, kan i mèt bouyi, la, mi romark tout suit si sé bon ou pa. Ah ouais, kan ou fé bouyi lé zèf, si inn la floté, ou trap ali, ou zèt ali. Hein, lé bon, dakor, alor. Donk la, out préparasion lé fini la, alor ? Ou rajout in pé de sèl ? Non, parske lavé siav, donk ou pa rajout de sèl, hein ? Si, apré, ou rajout de sèl, si i mank in ti pé, va rajouté, hein ? La, lo pork la fine bien rouzir, é sa rajout sèt préparasion dan in instan dedan, é apré, lès ali kui. Bin voilà, lès kui. É apré, i pé alé fé ot shoz. Swèt la bone ané, manz in ti gato, hein ? Voilà. Eh, ou la di konmsa, ou yèm la likèr. Boudoir avèk la likèr. Sa, sé in tradision, sa, non ? Bin oui. Paté kréol osi. Ouais, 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 ouais. Hein, pou zoué dedan, hein. Non, i vien, la. I vien, i vien, i vien, in instan. Atann Coco arivé. Oui, lé bon, atann Coco arivé. Hein, parske Coco i amenn lo paté kréol, paraît-il. Hein ? Voilà. Lé bon, alor. Bin, à talèr, alor. Ok. É voilà lé kroir roti lé déza dan la marmit. É la, ou rajout tout la sos la dedan konmsa, hein. La, na asé, oubien sa rajout in pé dolo apré avèk la, hein ? Na asé pou linstan ? Normalman, asé, talèr, talèr, ou gard. Dékoup ali, apré, ou mèt pomdetèr apré. Apré, ou mèt pomdetèr apré, hein. Midi, ou mèt pomdetèr talèr. Lé bon, dakor, alor, hein. É ou koup pomdetèr par morso ? Ou koup konmsa ? Ou koup an kat ? La, konmsa mèm. Mé apré, tout lo moun i gingn pa in morso. Mé koup ali an kat, alor. Ah, moin, tout lo moun i gingn in morso pomdetèr, alor. Atansion, koup out min. Non, mé sé kouto tab i koup bien. Koup bien. É pandan ke la viann i kui dousman mé sirman, in pé la parti dan fon zardin pou rod in pé brèd, tandi ke dot la désid atak lo baby-foot. I fo dir ke té de fé anvi, hein. Pandan se tan-la, bin, in pé i okip lo pti Louis. É pou lo pti Louis, sé lokazion de dékouvrir in ta de moun La Rényon, é sirtou in ta de gou osi. É shakinn la trouv in afèr pou fèr an atandan lèr de manzé. Mé Patrick, li, li larg pa lo kor, li, hein. On diré lo roti la fini ariv zis degré pou amenn déor pou koupé. Koup par morso, konmsa, shakinn va gingn lis son doi. Voilà, alor. La, lo gro morso, la. Gro morso de zoula, konm lé bien roz, sa sé pou moin. É kosa ou sa fé avèk sa ? Mi sa manzé. Pa tout suit, talèr. Ah bon, ramas. Sa. Mèt ali dedan. Donk, zot la parti rod brèd sitrouy si lo pié shoushou. Voilà. Zot la trouvé ? É nou la trouv brèd shoushou. Ah, trouv brèd shoushou, alor. Trè bon mèm. Ah, ou la gingn brèd shoushou oubien brèd sitrouy, ou ? Brèd shoushou. Brèd shoushou osi. Mé kan i ariv dan la kuizine avèk lo ta brèd shoushou, bin la, i fo trié astèr. É sé touzour in bon lokazion pou amont marmay, bin, koman i fé. Dousman, dousman. Konmsa, in zour, bin, zot i koné ke brèd shoushou i manz. Mé solman, i fo préparé. Sa, ou la fé brèd ? Oui, sa va fé brèd. Brèd shoushou ? Oui. Hein, ou fé frikasé ? Oui. Hein, ou la gingn in moun pou èd aou la, Coco, koman sa va ? Ça va bien. Bonne année. Bonne année, bonne année à tout le monde, à toute La Réunion, et que le meilleur et surtout la santé. La santé. Santé. Sa, sé bien, santé. Et soyons solidaires toujours entre nous, Réunionnais, hein. D'accord. Très bien, très bien, très bien. Allez, le meilleur pour 2022. Lé bon, lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. D'accord. É nou kuizine ankor an 2022, hein. Ah, mais bien sûr, comme d'hab, parce qu'il faut bien manger. La cuisine réunit les gens. Voilà. Donc, c'est super. D'accord, alors. Allez, très bien. Big up à Kanal Austral. Merci. Bon, ou sa fé in piman ? Ouais, in instan. Non, sa sé pou moin, brèd. Brèd. É ladan, sé la ? Ladan, néna zinzanm. Oui. Avèk lay, in ti pé d'sèl. In ti pé d'sèl, hein. Donk, la bezoin ke sa pou brèd, alor ? Oui, dabitid, moin, mi azout in ti pé piman, mé la, kom néna marmay lé la, é apré, néna bonpé i manz brèd osi, bin, ma pa mèt piman. Ah, d'accord. Mé ma fé piman a koté. Piman a koté. Y a pas de souci. Bon, ou di amoin talèr pou lo piman, alor, hein ? D'accord. Lé bon, d'accord, ok. Lé bon. Allez, lé bon. Lo roti, koman i lé, li, hein ? Bin, moin la fine tinn do fé su lo roti, donk, vé dir, la fine kui. Bin oui. Bin oui, mé ma pa vi, moin. Bin, François la fine kui. Ah, François, li la vi, hein. Bin oui, mé trap in afèr parske va bril out min apré. Hein ? Ah, bin voilà, voilà, avèk lé pomdetèr a l'intérieur é tout sa. Pou Patrick, li, li larg pa lo kor, la sé lo tour lo grin. Bon, sé lo grin, ou mèt in marmit, ou mèt luil, zoignon, lay, lo tin. Ma vi ou mèt gro sèl osi. Gro sèl. Sa, é la, ou fé lèv lodèr. É la, nou lé parti pou rotrouv lo grin talèr dan nout zasièt. An atandan. Bone ané zot tout pou lané 2022. Bone ané zot tout. Patrick, lé bon alor ? Ah oui. La, atann, réshof in ti pé, pi apré, ou mèt dan out résipian, la, hein. É la, lé bon, la, hein, lo gou, tout lé bon, la, lo sèl, tout, ou fine gouté tout, la. Hein ? Oui, bin. In roti de por, pomdetèr. Regard sa, koman lé zoli. Avèk in pé de ri, in ti piman zariko rouz, sa lé gadjanm, sa, konm di kréol, hein. Lé bon, hein. É zariko rouz, néna osi, hein, la fine fé, hein, la fine fé, hein. Lé bon. Bon, bin, in instan, nou pas a tab, alor. Hein ? Ouais. Ok. Sé ki, sé la, sa prépar la tab, la ? Hein, kisa sa prépar la tab ? Non, zis pou anlèv lé vèr. Na tro kèlkin prépar la tab, hein ? Christelle. Christelle, il paraît que c'est toi qui es prévue pour nettoyer la table. Enfin, nettoyer et préparer la table. Ah bon ? Oui. Ah ouais. Bah, je savais pas. Hein, voilà, maintenant on connaît. Ouais, maintenant on connaît. C'est bon, bah voilà, bah j'y vais, hein. Bon, ben à tout à l'heure alors. Mais ma besoin beaucoup d'aide, hein. On a besoin de quoi ? Ma besoin beaucoup d'aide. Beaucoup d'aide ? Oui. Voilà, il a besoin beaucoup d'aide. Pourquoi ? Bah, comme ça, on fait pas. Mais c'est quoi ça ? Ah non, je plaisante. Bon, ouais. Regard sa, azot la la. É kom Louis la fini par gingn somèy, David avèk Nathalie la trouv in ti moman de répi. É nou, nou va an profité pou alé prann in pé la tanpératir avèk le chef cuistot du jour, Patrick. Voilà, je suis avec le cuisinier, là, hein, Patrick, ke zot i koné, hein. Patrick, qui généralement, quand il est à Bassin Labou, là-bas, il est un peu timide. Mais aujourd'hui aussi, il est un peu timide, hein. Oui, ouais. Pas tout le temps. Pas tout le temps. Pas tout le temps. D'ailleurs, aujourd'hui, il est venu avec son lion. Son lion ? Bah oui. Ah oui, oui, regarde son lion derrière là-bas. Li kashèt son lion, la. Li kashèt son lion, la, bah. Mé la di, lé pa ankor asé gra pou li fé kui. Ouais, atann in ti pé. Kan ou na pa... Ah ouais, ouais, é ou koné ke lontan, hein, mon papa té manz lion. Enfin, lion konmsa la, hein. Non, moin osi, mi manz. Té manz. É té pran in pé kann a sik, té mèt dedan pou, di konmsa, i anlèv in ti pé le gou, hein. Tu vois, hein. Mé solman, i fo pa dir ke Rényoné i fé sa, sinon, madam la va port plint kont nou. Déjà, Madame Le Pen va port plint kont moin parske Madame Le Pen èm bien lé sha, hein. É nou, nou manz pa lé sha, hein, mé il fut un temps, La Réunion, il y avait beaucoup de chats sauvages. Et donc, du coup, bon, de toute façon, pou in kréol, in sha sovaz, sé in sha ki viv pa son kaz. Voilà. Sa de son voizin, sé in sha sovaz. Mé la, bon, pé la kaz, alor sé sovaz. Voilà, voilà, voilà. Bon, on va passer à table, alors. Hein, voilà, fine komansé. Bon. Et puis après, ben, bon appétit. Et puis après, ben, nous retrouve bientôt. Hein ? Sûrement. Sûrement. Ah, Bassin Labou la prochaine fois, non ? Ah, Bassin Labou. Parce que nou retourn Bassin Labou, hein. Oui. Hein, nou lé trankil, Bassin Labou, hein. Si, si, bon, si, si. Lé tan san sakristan. Ouais. Mé nou la fé sa vit isi. Nou di pa banna, mé nou la fé sa vit isi. Oui. Oui, mé bon, on a compris. Ouais. Banna i koné sa. La, lé prèsk lèr pou alé manzé. On est presque bon, là. On va manger dans un instant. Et puis après, avec tout le monde ici, hein, bon, il y a les enfants, bien sûr. Et puis après, Charline, Patrick qui a cuisiné aujourd'hui. Eh ben, François, toi aussi, hein. Et puis David, et puis après Coco aussi qui était là pour le brèd et tout. Ben, on va passer un bon moment à table, parce que les meilleurs moments, soi-disant, c'est à table, ce qui paraît que c'est le premier plaisir, premier plaisir d'une personne sur cette terre-là, c'est lorsqu'il passe à table. Et c'est pour ça que Kanal Austral est très aimé des gens, parce que les gens aiment bien passer à table. Tout le temps, on passe à table. Souvent. On passe à table tout le temps. À table. Oui, à table. À table. Allez, à table. À table, à table. C'est bizarre. J'ai vu.